قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн насигьатыбыз, ваъзабыз болажакъ, Аллагь буюрса, гюнагьланы гьакъындан. Бу гьакъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Ан Жабир бин Абдуллагьдан табалакъ эсгерилген, радияллагьу таала ангьума. Къала: самиъту Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны эшитдим деп айта туруп. Кана фима аъталлагьу ли Муса ибни Имран алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа, Имранны уланы Муса пайхаммаргъа, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Къуран берген йимик, бириси пайхаммарлагъа китаплар берген йимик, Муса пайхаммаргъа тахталагъа язылгъан язывларны ичиндеги затланы бергендир, язывлар бергендир. Къуран йимик. Шоланы тахталаны ичинде язылгъан затланы биринчиси болгъан деп айта. 10 тахта бергендир, шо тахталаны ичинде де биринчиси язылгъан болгъандыр шулай деп айтып. Фа аввалу ма катаба фи лавхил аввал: я Муса, ла тушриканна би шайъан. Гьей Муса, сен магъа бир затда да ортакъчы тутма, мени къоюп башгъа затгъа къуллукъ этме деп айтып. Факъад гьакъкъа къавлу минни латалфагьанна вужугьул мушрикинан нар. Эгер сиз магъа ортакъчы тутсагъыз, мени къоюп башгъа затгъа къуллукъ этсегиз, шо ширк тутгъан адамланы мен бетинден табалакъ жагьаннемге ташлажакъман деп айта. Вашкур ли ва ли валидайка. Сен шюкюрлюк эт магъа деп айта Аллагьу Таала, ва сени ата-ананга да деп. Шолай этсенг, сен оьлмакълыкъдан, ай, жагьаннемге гирмакъдан сакъланарсан. Аинни агьфазука минал магьаликат. Сени бузулмакълыгъынгдан мен сени сакъларман деп айта Аллагьу Таала. Ва сени яшавунгда эркин этермен, арив этермен деп айта. Ва яшавунга арив эркинлик берип, рызкъынгны эркин этермен, яшавунг арив болар дей. Ва шундан сонг дагъы да сени айландырарман дей, дагъы да арив ерге. Дагъы да арив ер не ердир, къардашлар? О да женнетдир деп айта. Ва ла тукъталун нафсаллати гьаррамтугьа. Сиз оьлтюрме де оьлтюрмегиз мен сизге гьарам этген нафсланы, ай, башгъа адамны оьлтюрмегиз зулму этип. Эгер шолай сиз оьлтюрсегиз, шунча эркин болгъан дюньялар сизге тар болар. Мени ачувум чыкъмакъ булан шо адамланы жагьаннемге гийдирермен деп айта. Ва ла тагьлифа би исми казибан ва ла асиман. Сиз дагъы да ант этмегиз мени атымны тутуп ялгъангъа, гюнагьгъа. Ким мени атымны тазаламай буса, ай, гьар бир затгъа айта буса, ант эте буса, гюнагьгъа да, ялгъангъа да, гьар сёзню артында ант эте буса, ким мени атымны сыйламайгъан адамлагъа, мени атымны тазаламайгъан адамланы, мен де шону атын тазаламасман деп айта Аллагьу Таала. Ва ла тагьсадан наса ала ма атайтагьум. Сиз гюнлемегиз инсанланы мен оьзлеге берген затлар саялгъа, сыйлыкълардан, арив затлардан, байлыкъдан, башгъа затлардан деп айта. Гертиден де шо гюнлейген адам, ол мен берген ниъматыма, мен чыгъаргъан гьукмума ачувланып, шону къайтарма сюйген адам. Аллагьу Таала сююп берип тура ону. А биз гюнлеп ону, Аллагьу Тааланы гьукмусуна ачувланагъан адамлардан болабыз деп айта. Мен оьзюмню къулумну арасына берген сыйлыкъланы сиз гюнлейсиз дей. Мени гьукмума рази болмай деп айта. Ким шолай этмесе, рази болмаса, шо адамлар менден тюгюл, мен де шондан тюгюлмен. Ай, шо адам Аллагьгъа йыракъ адамдыр, Аллагьгъа ювукъ болмайдыр шо адам. Ва ла ташгьаду бима ла яъни самъака ва ягьфазу акълука ва якъиду алайгьи къалбака. Сен шагьатлыкъ этме сени къулагъынг гётерип болмас затгъа, гётерип болмайгъан затгъа сен тынглап, шону къулагъынга, ичинге алма деп айта. Ва сени гьакъылынг къабул этмейген затгъа, ва сени юрегинг къабул этмейген затгъа тынглап, шогъар шагьат болма деп айта. Неге тюгюл де тангала къыямат гюн болгъан заманда шо шагьат болгъан адамлагъа мени янымда мен шолагъа соражакъман деп айта. Къатты кюйде. Ва ла тасрикъ ва ла тазин би гьалилатил жариятин фа агьжабу анка важгьу ва агълакъа анка абвабас сама. Сиз дагъы да урлама да урламагъыз ва зина да этмегиз деп язылгъан болгъан китабын, буланы кагъызларына, буланы тахталарына. Сиз шолай зина этсегиз, гюнагь ишлер этсегиз, урласагъыз, сизге Магъа ювукъ болмакъгъа пердевлер салынар деген. Ва кёкню къапулары да бегилер сизге деген. وأحب للناس كما تحب لنفسك. Сен дагъы да инсанланы сюй, сени нафсынг сюеген кюйде деп айта. Сен нафсынгны нечик сюемисен, сагъа не зат болгъанны сюемисен, башгъа бусурман къардашланы да сюй деп айта. ولا تذبحن لغيري فإني ما أحب من القربان إلا ما ذكر عليه اسمي وكان خالصا لوجهي. Сиз дагъы да соймагъыз къурбанларыгъызны мен учун тюгюл эсе, мени атымны эсгерип тюгюл эсе деп айта. Таза кюйде. ولا تفرغوا لي يوم السبت. Дагъы да сиз бош къоймагъыз сонггъу гюнню деп айта. Ва сени ювукъ болгъан сагъа агьлюнг де, шолар да къоймасын бу сонггъу гюнню деп айта. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: إن الله تعالى جعل السبت لموسى عيدا. Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа байрам этип бергендир сонггъу гюнню, суббота гюнню. Амма бизге буса танглагъандыр Аллагьу Таала жума гюнню байрам этип, бизге жума гюнню бергендир. روى فضالة بن عبيد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال في حجة الوداع: ألا أخبركم بالمؤمنين؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ахырынчы гьажысында айта: «Мен сизге хабарлаймы муъмин адам ким экенини гьакъындан?» — деп айтып. المؤمن من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم. Муъмин адам алай адамдыр, башгъалар сенден малында ва нафсында амин болгъан адамлардыр. Ай, шу адамдан магъа малыма да ва нафсыма да зарал тиймес деп айтагъан адам шу адамдыр, муъмин адам. والمسلم, муслим адам олай адамдыр. من سلم الناس من لسانه ويده. Оьзюню тилинден де ва къолундан да башгъагъа зарал тиймейген адамдыр деп айта. والمجاهد, къазават этеген адам алай адамдыр. من جاهد نفسه في طاعة الله تعالى. Аллагьу Таалагъа ибадат этмакъгъа, Аллагьу Таалагъа ювукъ болагъан амаллар этмакъгъа къазават этеген адам шу адамдыр къазаватчы деп айта. والمهاجر من هجر الذنوب والخطايا. Бир ерде гьижра этип, ай, динни юрютмеге къоймай буса, шо ерден гёчюп, динни юрютмеге къоягъан ерге гёчмеге суннат бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гьижра этип, гёчюп, Макка агьлю къоймайгъан сай динни, Мадинагъа гёчюп, Мадинада къуватланып, къуватлангъан, гюч алгъандыр деп айта. Шолай гьижра этмеге суннатдыр. Гьижра этеген адам алай адамдыр, оьзюню гюнагьларындан, хаталарындан, шоланы къоюп, яхшы амаллагъа гьижра этеген адам шодур гьижрачы деп айта. قال أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه айта: اعبدوا الله عز وجل كأنكم ترونه وعدوا أنفسكم من الموت. Сиз санагъыз деп айта оьзюгюзню, сиз Аллагьгъа къуллукъ этигиз, Аллагьны гёрюп турагъан йимик. Оьзюгюзню нафсларыгъызда санагъыз оьлген деп айтып. Ай, бугюн оьлдюк, тангала гьисап-суал болажакъ деп айтып, шуну гьакъындан ойлашыгъыз деп айта. واعلموا أن قليلا يغنيكم خيرا من كثير يلهيكم. Сизге, сиз билигиз дей, шу аз зат, аз зат булан сизин Аллагьдан унутдурмайгъан, Аллагьны эсгертеген аз зат сизге яхшыдыр, кёп зат болуп Аллагьдан унутдуруп, динден арек этеген затдан эсе деп айта. واعلموا أن البر لا يبلى وأن الإثم لا ينسى. Сиз билигиз, ол яхшылыкъ бош къалмайдыр, гюнагь буса унутулмайдыр. روى ابن عمر رضي الله عنه. Умар асгьабаны уланындан таба эсгерилип геле, радияллагьу ангьу, Аллагьны разилиги болгъур оьзюгер. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: أنه قال: البر لا يبلى ولا إثم ولا ينسى. Ол яхшылыкъ бош къалмайдыр, амма гюнагь унутулмайдыр. Динлерде алышынмайдыр, пана болмайдыр. Сиз не сюйсегиз этигиз деп айтып. Муну алимлер чече туруп бугъар маъна бере: أنك لو عملت خيرا تجد ثواب الخير. Эгер сиз дюньяда яхшылыкъ этсегиз, яхшы амаллар этип, Аллагьу Таалагъа ювукъ болагъан амаллар этсегиз, тангала къыямат гюн шону савабын аларсыз деп айта. وإن عملت شرا تجزى به يوم القيامة جزاء الشر. Амма ким адам яманлыкъ этсе, сюйген кюйде бу дюньяда яшаса, нафс этеген, нафсыны айтагъанын этип яшаса, тангала къыямат гюн болгъан заманда жавап берер деп айта, жазасын берер къатты кюйде деп айта. وهذا كقوله عز وجل, Аллагьу Тааланы Къуран аятын гелтире: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. Эгер сиз яхшылыкъ этсегиз, о яхшылыкъны этесиз оьзюгюз нафсыгъыз саялы деп айта. Эгер яманлыкъ этсегиз, яманлыкъны да этесиз оьзюгюз нафсыгъыз саялы. Биз этеген гьар бир яхшылыкъгъа, намазлагъа да, оразалагъа да, этеген садагъаларыбызгъа да Аллагьу Тааланы къарагъан ери ёкъ, муштарлы ери ёкъ. Биз этебиз шо затланы барын да Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун, женнетни къазанмакъ учун. Амма ким адам яманлыкъ этсе, гюнагь ишлер этсе, нафсы айтагъан этип, сюйген кюйде сюрюп юрюсе бу дюньяны, шо нафсы, шо нафсына этедир шо зулмуну, шо нафсын жагьаннемге элтеген затны этедир деп айта. يعني أن الله تعالى لا يظلم أحدا. Гертиден де Аллагьу Таала биревге де зулму этмейдир. ولا ينقص من ثواب الحسنات. Биревге де этген яхшылыгъы саягъа савабын кем этип бермейдир деп айта. ولا يعاقب بغير ذنوب، بغير ذنب. Ва Аллагьу Таала акъуба бермейдир гюнагьсыз деп айта. Аллагьу Таала адилли кюйде гьукму чыгъарадыр деп айта. وقد بين الله تعالى طريقا وبعث رسولا كريما ناصحا لأمة وقد بين طريق الجنة وطريق النار. Аллагьу Таала баян этгендир тюз ёлну. Пайхаммарланы йиберип, оьзлени умматларына насигьат эте туруп деп айта. Женнетни ёлун да, жагьаннемни ёлун да танглагъандыр, билдиргендир, англатгъандыр. Амма биз табиъ болуп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа юрюсек, женнетни къазанарбыз. Шайтангъа табиъ болуп юрюсек, жагьаннемни къазанарбыз, къардашлар. وروي عن أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال. Риваят эте Абу Гьурайратдан табалакъ, радияллагьу ангьу. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: Аллагьу Таала Адам пайхаммарны тавбасын къабул этгендир. فالآدم أقرب على النفس. Адам пайхаммарны тавбасын къабул этген Адам пайхаммар оьзю этген гюнагьына мюкюр болгъан саялгъа ва этген гюнагьына пашман болгъан саялгъа ва дагъы да нафсын, оьзюню нафсын сёгюп гюнагь этген саялгъа, وأسرع بالتوبة, дагъы да тавбасына чалтлыкъ этип гюнагь этген саялгъа, тавба этген саялгъа, ولم يقنط من رحمة الله تعالى, о Аллагьу Тааланы рагьмусундан умут уьзмей, даим тилей турагъан саялгъа деп айта. Амма иблис лаънатны тавбасын къабул этмегендир. Неге тюгюл де мюкюр болмагъан оьзю этген гюнагь саялгъа ва этген гюнагьы саялгъа пашман да болмагъан. ولم يلم نفسه, нафсын да сёкмеген. ولم يسرع في التوبة, тавбасында чалтлыкъ этмеген. وقنط من رحمة الله, Аллагьу Тааланы умут уьзген Аллагьны рагьмусундан. Мен этген затдан Аллагьу Таала гечеми деп айтып умут уьзюп къоймакъ булан, шо Аллагьу Таала тавбасын къабул этмейдир деп айта. فمن كان حاله مثل حال آدم قبلت توبته. Ким адамны гьалы болса шо Адам пайхаммар йимик, Аллагьу Таала шону тавбасын къабул этер деп айта. Амма ким адамны гьалы болса иблис лаънатны гьалында, Аллагьу Таала тавбасын къабул этмес деп айта. وقد روي عن مالك بن دينار. Малик ибн Динардан, уллу шайых болгъан бу. Мундан табалакъ эсгерип геле. Мен бир гезик юрюп бара эдим деп айта. Юрюп барагъан заманда бир яшны гёрдюм деп айта. Оьзю о гюн бек къатты сувукъ гюн эди деп айта. О яшны уьстюнде бир енгил гёлек бар эди деп айта, юкъа. Ва о яш ойлаша туруп, шо ойлашагъан еринде къаркъарасындан тер агъа туруп гёрдюм деп айта бу яшны. Мен сорадым деп айта бугъар: «Гьей яш, сен не затны гьакъындан ойлашасан, не болгъан сагъа?» — деп айтып, «Неге токътагъансан бу ерде?» — деп айтып сорадым деп айта. قال: يا معلمي، هذا موضع عصيت الله تعالى. Шу ерде мен Аллагьгъа асси болгъанман деп айта. يعني أنه كان يتفكر في ذنبه وهو يسيل منه العرق حياء من الله تعالى. Шу ерде эретуруп шу яш ойлаша болгъан этген гюнагьы саялгъа Аллагьу Тааладан уялып, къоркъуп, оьзюню къаркъарасындан тер агъа болгъан, къардашлар. Биз бусакъ сан да этмей этген гюнагьларыбызны хабарлайбыз хоншулагъа, къурдашларыбызгъа, булай этип къойдум, олай этип къойдум деп айтып, бир де къоркъма да къоркъмай, къардашлар. قال محكول الشامي деген уллу шайыхдан эсгериле: من أوى إلى الفراش ثم لم يتفكر فيما صنع في يومه، فإن عمل خيرا حمد الله، وإن أذنب استغفر ربه عز وجل. Сиз тёшегигизге ятгъан заманда ойлашып къарагъыз деп айта. Сав гюнню узагъына не этдим деп айтып. Эгер яхшылыкълар этген бусагъыз, Аллагьу Таалагъа ибадат этген бусагъыз, Аллагьгъа макътав этигиз деп айта. Аллагьу Таала сизге шолай савлукъ берген саялгъа, бермеге, садакъа этмеге яда ибадат этмеге Аллагьу Таала мюгьлет берген саялгъа деп айта. Эгер гюнагь этген бусагъыз, гюнагьларыгъыздан гечмекни тилегиз деп айта. وإن لم يفعل كان كمثل تاجر, шулай этмеген адам деп айта, шо адам савдюгерчи адамны мисалындадыр деп айта. Алгъан затын багьасын да язмай, нечакъы бергенин де язмай, нечакъы бергенин де билмейген кюйде сатып туруп, артда банкрот болуп къалагъан. Шолай, ай, бизин банкрот болмакълыгъыбыз, о тангала къыямат гюн болгъан заманда жагьаннемге гирмекдир, къардашлар. ويقال إن الله تعالى قال في بعض الكتاب. Аллагьу Таала айтадыр, бир-бир китапларда эсгериле: عبدي إني ملك, гьей мени къулум, мен алай пачаман, оьзюм пачалыкъдан таймайгъан, сен магъа мутиъ бол, мен сагъа буюргъан затлардан деп айта. Сен гери ур, сени гери ургъан затлардан, сагъа гьарам этген затлардан. Мен сени яшавунгну этермен деп айта, оьлмейген кюйде. Гьей мени къулум, мен алай Аллагьман, мен бир затгъа бол деп айтсам, болагъан деп айта. روي عن كهمس بن الحسن أنه قال. Гьасан деген уллу шайыхдан айтыла, эсгериле: мен бир гезик гюнагь этдим деп айта. Шо этген гюнагьыма йылай туруп 40 йыл гетди деп айта. قيل له: ما هو يا عبد الله؟ Гьей Аллагьны къулу, не гюнагьдыр дагъы о деп айтып сорагъан бугъар. قال: زارني أخ لي فاشتريت له سمكا فأكله. Магъа бир къардашым гелген эди деп айта, къонакълай. Шогъар къонакъ этмек учун деп айтып, балыкъ алгъан эдим мен сатып. Шо балыкъны да къызартып, биширтип, ашадыкъ деп айта бирче. Сонг шу балыкъны ашагъан заманда балыкъны ийиси, майы бираз геч таядыр да, тая чы, къардашлар. Шону тайдырмакъ учун хоншуну тамындан топуракъ алып, шо топуракъ булан жувдум деп айта къолларым. Шу гюнагь болгъан, къардашлар. Нечик уллу гёрген бу гиччи гюнагь буса да, бек уллу гёрген шу гюнагьны. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أعظم الذنوب عند الله تعالى أصغرها عند الناس، وأصغر الذنوب عند الله تعالى أعظمها عند الناس. Аллагь янында уллу гюнагьлардыр инсанланы гёзлерине гёрюнеген гиччи гюнагьлар деп айта. Адам гиччи гюнагьны, гюнагьны гиччи гёрюп къалса, нечакъы гиччи буса да, шо гюнагьны гиччи гёрюп, къайырмаслыкъ этип, шону уьстюне туруп ишлей, шо гюнагьны этип турса, шо Аллагьны янында шо уллу гюнагь болуп языладыр. Амма Аллагь янында гиччи гюнагь боладыр, нечакъы адам уллу гюнагь этип къойса да, Аллагь янында уллу гюнагь деп айтып, адамлар алдында уллу гюнагь гёрюнеген гюнагь Аллагь янында гиччи болуп гёрюнедир. Эгер шу гиччи гюнагьны этген заманда шу нечакъы уллу гюнагь этип къойдум деп айтып, шу алда эсгерилген адамны мисалы йимик, шу топуракъ алып, шу топуракъны нечакъы уллу гюнагь гёрюп, 40 йылны узагъына йылай болгъан. Шолай этген гюнагьны уллу гёрсе, Аллагь янында этген гюнагь гиччи боладыр деп айта. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Герти ибадат этегенлерден, Аллагьу Тааладан герти къоркъагъанлардан. Дагъы да, къардашлар, англатма сюйген эдим сагьланы гьакъындан. Сагьлар борч боладыр гьар бир бусурман адамгъа. Гьакъы балыгъ болса да, болмаса да, гьар бир бусурман адамгъа, оьзден адамгъа борч боладыр. Оьзюню шо байрам гече, байрам гюн ашама чакъы ашымлыгъы болуп, артыкъ къалгъан затын бар адамгъа борчдур закат чыгъармагъа. Ва дагъы да борч боладыр закат чыгъармагъа, оьзю ашамлыкъ бермеге, гийимлик бермеге, опуракъ дегенлей, турмагъа ер берме тарыкъ адамлагъа, борчлу адамлагъа. Нечик борчлудур? Атасы болуп, анасы болуп, яшлары, къатыны болуп, шу адамланы уьстюнден де закат чыгъармагъа борчдур. عن ابن عباس قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибну Аббасдан табыла эсгерилип гелген гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: бизге борч этди дей сагьны, ораза байрамны сагьын. Ораза тутгъан адамлагъа тазалыкъ болсун деп айтып, гьар бир бош сёзлерден, яман сёзлерден, وطعمة للمساكين. Мискинлеге де ашамлыкъ болсун деп айтып. من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة. Ким адам шону байрам намазгъа гелгенче закатын берсе, шо адамны къабул этилген закаты боладыр. ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Амма ким адам шону байрам намаздан сонг берсе, шо бир садагъа боладыр, алдынгъы садагъа, башгъа садагъалар йимик садагъа боладыр деп айта. أخرجه أبو داود وابن ماجه. وعن ابن عمر قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم, Умар асгьабаны уланындан табалакъ эсгерилип геле. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге борч этди дей, Рамазан айны сагьын, закатын бермеге, сагь булан, хурма булан ва арпаны булан, على عبد وحر, къулдан да, оьзденден де, эргишиден де, къатынгишиден де, ва гиччиден де, уллудан да, бусурман адамлардан деп айта. Ва дагъы да бизге буюрма да буюрду деп айта, шо сагьны берсин деп айтып, инсанлар байрам намазгъа чыкъгъанча деп айтып. Аллагь. Умар асгьаба бир гюн, эки гюн алда бере эди деп айта, сагьын, шу байрам сагьны бир гюн, эки гюн алда бере эди деп айта. Ва дагъы да борч болмакълыгъы о сагьны байрам гечени гюню, байрам гюнню алдындагъы шу гече болгъанча, гюн батгъан сонг башланадыр. Кимни адамны шу гюн батгъанча яш тувса, эгер къатын алса, эгер бир къул сатып алса, шу гюн батгъанча шо адамгъа шоланы уьстюнден де закат бермеге борч боладыр. Нечакъы шо тувгъан яш гюн батгъанча оьлюп къалса да, шону уьстюнден де закат бермеге борчдур. Амма шу гюн батылгъан сонг, ай, байрам гече гелгенокъ, ким яшы тувса, къатын алса, яда къул сатып алса, шулагъа закат бермеге борч тюгюл. Ва закатны да береген кюю де бизин мазгьабда, имам Шафии мазгьабда 2 кюла ярым болажакъ. Абу Гьанифа мазгьабда 150 манат болажакъ акъча булан. Ким хурма булан берме сюйсе, 600 манат, кишмиш булан берме сюйсе, 1000 манат. Гьасил калам, 150 манат бола адам башгъа, лап азы. Шу сагьны чыгъармагъа ярай Рамазан ай гирген булан, гиргенокъ чыгъармагъа ярай Рамазан айны сагьын, чалтлыкъ деп айтып. Амма лап сыйлы заманы о байрам гечеге, байрам намазгъа гелгенче шу алдындагъы заман деп айта. Къардашлар, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Рамазан айыбыз, байрам гюнюбюз болажакъ, Аллагь буюрса, 10-унда. Эгер алышынмай къалса гьеч зат, шу 10-унда этежекбиз байрам гюн. Байрам намазгъа ислам ашы. Нечесине гирсе? Байрам намазгъа Байрам намазгъа гелеген кюйде, къардашлар, 6-гъа ярымдан шунда жыйылсакъ, такбирлер эте туруп, тасбигьлер эте туруп, бир 6-лагъа, иншаллагь, насигьат этип башлажакъбыз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Дагъы да, къардашлар, сельсоветден ахтара эди, шу айтсын деп айтып, халкъгъа шу тазалыкъны гьакъындан, байрамлагъа онгарылагъан кюйде, тангала да, бугюн де тазалыкъгъа жагьиллени пасокъда чакъыра. Къардашлар, къайырмаслыкъ этмей, тазалыкъ этейик, къардашлар. الطهارة شطر الإيمان деп айта. Тазалыкъ иманны яртысындадыр. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.